Nanya barang. Boa noite, guys. Agora eu vou a minha testoro e ela parte da cerimônia na bem macação de leis. Lá, missa solene na bem macação. Reside Rossi, amo Papa Francisco na bem macação. E a Loro Sia, fulan setembro. Tinham rio rua, rua nulo recém rádio. Fatin dane agora dadau depois de misa ne hotu iha lorong ida karua ema mai visita sarane sirbalu mai visita e ema selu si parte rizan selu mas mai visita tamba fatin ne sagrado fatin ne furak e fatin ne hetan bensa tina husi amu sua santidade Papa Francisco na bem maka foi ni lorong hirak ni presidi misa iha fatin ni dane ni fatin ni agora nasan fatin na bem maka fatin turis turistiku ka fatin turismo na bem maka itare tu fatin furak tebes fatin turismo ba fatin turismo religioso nian nebe maka tahre dadak iha tasitolu nen rasi jos giroke Thank you.
domi bonoiti dia kalai dia agor hal saida la hali mara agor yang be tasi tolu ini hal saida mai visita mai hare santai dari papa Thank you.